scominciata una chida di importumanno prosa politica regionale. Manca poco a s'approvazione della riforma funzionale della sanità che fia della presidente della regione Sardegna e chi hanno assicire a discutere dai crasa. Pro come di fatti hanno approvato pezzi su primo desorbindichi articolo schimuda soggetto della legge che in un emendamento correttivo presentato dai esecutivo. Sal modifica fatta dai giunta una pesausa protesta de chi e si stau intesi in sa commissione competente prusannottusos presidente desosordiner desorduttorer de Castellu Tattari Aristanisi chi pedini ateros addobios pro discutere desos emendamentos chi di andepe scurrezzere esos ateror battordichi articulos. Sa minoranzia s'attaponer de rucradir ma s'approvazione de su disinnu de legge chi previditi vinza su commissariamento de ASL e sprevidi in sasettia de Iovia. Superada sa scuntierras in intre su campo largo dunque s'andata da innantis pro approvare canto prima sa riforma caso obiettivo è de cominciare diretto che in sesame desa manovra finanziaria. Su bilancio desa regione di fatti este a sue 3 mesi d'esercizio provvisorio de esorbattos permitioso e sa richiesta desos entes chi poden spendere cada mese massimo de doichi uno de su bilancio des'anno passau oramai sono vittianasa. Senza un bilancio definitivo di fatti non si poden avviare operas o investimento novoso e prosa politica regionale come saperitu un fronte nuovo sa chi da che entra di fatti si diaddepe sconvocare sa commissione bilancio pro discutere su disinnu de legge che previdit interventos importantes pro su sistema socio-sanitario sardu, sas infrastrutturas e sos trasportos. In sa selezione regionale de su 2024 più de 70.000 votos non hanno più rappresentanza in consiglio regionale. A questo s'annanghet unu tanto artu meda de persone che non sono andate a votare, belle de duo su un sardu. E procusso un'alleanza politica e sociale che pone pari il vindichi movimentos, partios e comitaos attivos in suo territorio ha fatto un appello a su consiglio regionale per una riforma urgente della legge elettorale sarda in vigenza del 2003. Su percorso de riforma si propone di essere aperto e compartiu, interessando i cittadinos, associos e forzas politicas, che in suo obiettivo dovrà vicare una legge elettorale più giusta e rappresentativa, fondata su prachimbe principi fondamentali. Un sistema proporzionale, selezione diretta del suo presidente in consiglio regionale che in correttivos che a sa viduzia costruttiva, nono a su voti scropau, abbassiare sa soglia de irbarramento prosa listar singolas e sas coaliziones, pro rappresentanza de sos territorio marginales e una norma de democrazia parivile che garantat un consiglio regionale che in una rappresentanza de genere de non pur de su chimbanta prochentu. Su primo addobio prosi confrontare la nafa che sappado imbauladu pro maniare un documento de sintesi intro sa prima midade de sa legislatura in vigenzia. Sa nova se sias a campo de sa mesa de su campo largo nugoresu, fatta sappadu pensando a sas amministrativas de verano, sono duas. Sa prima, chi sa coalizione che candidare a sindico su parlamentare de su Movimento 5 Stelle Emiliano Venu, commercialista de Siniscola, ma dai prur de 20 anni in Nugoro, apprezziau meda da sa presidente de sa regione Alessandra Todde. Unu numene chi vinzas pro volontade de Venu e schircande su parre in favore de tottusar forzas in campo, innantir de l'ufficializzare, manca su via libera di una forza in intro de su campo largo, sos progressistas. E custa essa e due novas, sos progressistas nugoreso sono rappresentados da Fabrizio Beccu, ex vicesindico de sa giunta Soddu e espressione de su gruppo de fideles a su sindico che ha acchertau in sos ultimos 2 anni de consigliatura che in cui su fidele a Sebastian Cocco oggi è consigliere regionale de Uniti per Alessandra Todde. Un ligamine cussu intre progressistas e campo largo che a livello regionale è forte, ma chi pompiante a su che scapità in comune di appode scaglionare carchi problema in Nugoro. Pro becco sa prioridades como unu su dialogu intre sar forzas in campo e unu centro-sinistra prosuniu e apertu. Prosu chi pertocca su numene de Emiliano Venus os progressistas sana picca una paie di espromeledare e si confrontare che in sol referente regionale de su partiu.
Esti stata un'edizione de primore, sa su duamizza e bintichimbe de sa carrela e nanti, su momento plus importante de su carrasecare de Santu Lussurgiu, una corsa a parigliar de cavallo, de sa sprusis periculadar de Sardigna, chi la vachen in una carrera de sa sprusis trintar de sa vidda. Alla promuovere s'assoziu cavalieri sa carrela e nanti, chi chistit una tradizione seculare e organizza s'appuntamentu chi in sa zudu de s'amministrazione comunale e de tottusa comunidade lussurgese. Una manifestazione antica chi vi è partecipando so scavadari de sa vidda, chi eri sanadau vida un spettacolo chi in cursa sa tottu vughida ubi hanno mostrato sa valentia e soro a cavallo e su corazzu affrontando un percorso vinche gente accudì a provvivere un momento unico de sa tradizione de su carrasecare sardo a cavallo. Tele Sardegna ha trasmesso sa carrela nanti in diretta. In su commento di Andrea Avrailis che ha contato che in ospite in studios o segretor de custa cursa chi si perdet in su tempus. E Tele Sardegna noi scherfiamo ancare oie puru sempre in diretta e sempre in compagnia di Andrea Avrailis e de sos ospite suos prosu l'unir de Sapudda, una prova ove sos cavaddaris hanno mostrato sa valentia e soro, chircande de corfire de che gettare a terra una pudda frassa che non vuste de ozastru. Su Castellu erisi chi in su Bologna ha perdiu 6 partias in fila a pare. Commo è sempre sprusinarziata sa cursa prosi sarvare. Eri su ne sia sa campu torra, tottu sarfartar desi squadra, che a pustir de sa rete de piccoli in principio non è resissia a sfruttare su momento de difficoltà de su Bologna, andando a si pasare che in una rete e via de vantaggio. Troppo pacu proponere in sicurezza sa partia e italiano a mudau sa scartas in principio de su secondo tempo resistendo a bortolare su risultato a dispetto de Caprile che questa volta puro ha mostrato su chi valete. Chindo a retter de Orsolini su Bologna ha piccao in mano sa partia e ha balanzao 3 puntos. Mancada sa malese e sa malizia in sormamentos importanti, si scrive Nicola in su perfilo suo de Instagram, il ballos che non si può facere in sa gara de che Napora che in su Genoa. Si squadra come depeta maniare bene, si impinne inveniente e procusse spessande di andare in ritiro dai Crasa, non di attesse sa prima volta l'aian zaivatto in principio dei stagioni a pustir desimporda in domo contra Sempoli e di fatti si vina a ribauso il risultato in Parma e Torino e su pareggio che in sa Juve.